ашықәсазы Амиран Аднеиԥа ианашьан Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ишыжәбо еиԥш, ашықәс хыркәшахоит иара иперсонал цәыргақәҵа. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп, ари ацәыргақәҵа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы асахьаҭыхҩы иаԥиҵаз иусумҭақәа аретроспектива ҳасабла иубар алшоит араҟа. Ҳәарада, аҵараиурҭаҿы аусура, ауаажәларратә усура, ари зегьы даара акраҵанакуеит, аха асахьаҭыхҩы изы иҟоу иреиҳаӡоу аҭоурых аҿы иазаанаго, ҳәарада, уи иара ицәыргақәҵоуп, иара иусумҭақәа роуп. Убри аҟнытә иахьатәи ацәыргақәҵа, аперсонал цәыргақәҵа даара акрызҵазкуа етапны иҟоуп асахьаҭыхҩы иԥсҭазаараҿы, иҟазараҿы. Иахьа иҳәоз, ишыжәбо еиԥш, иахьа иаҳаҭыр ацәыргақәҵа Амиран Аднеиԥа 70 шықәса иахыҵра иазкны иубилеи цәыргақәҵоуп. Ара иара иԥсҭазаара дызнысыз амҩа, аха иҵыхәаны иусумҭақәа иаԥиҵахьоу даара дара ирацәаны иааигәаны ҳәа зал изымкуа иҭаахрагьы уи цәыҵагылоуп. Даараӡа ҩнуҵҟала иааҟаиҵоз зегьы дрызҵеины, икылымшәаатәи акагьы дааныркыло, гәык-ԥсыкала иԥсы ихрақәҵаны, илшо иҟаҵоу зқәым иҟаиҵо усумҭақәа роуп иахьа абра иаҳбо зегьы. Иажәа атемазаалакгьы дзызнеиуа ара ирацәоуп, дызхьырҵысыз атема ыҟаӡам. Апортрет ажанр акәзар, ирацәоуп ара иааирԥшыз ахаҿсахьақәа. Скульптура аганахьала ҳҳәозар, иаԥиҵахьоу иусумҭақәа аибашьра иҭахаз ирызкны ақалақь агәҭаны игылоу аума, агьырахь ирацәоуп иаԥиҵақәахьоу, арҭ зегьы ижәбахьоу, ижәаҳахьоу роуп. Иахьа ҳара иааҳартуеит иҭбаау, даара еилыԥшәаау, ара аусумҭақәа абри икнаҳау аҟара даҽа ҩбагьы ыҟан, еилыхны, иӡырганы, ган рацәала ирҭбааны, уаҩы улаԥш зыдхало аусумҭақәа ҟаларатәы абас еиҿаҳкааз цәыргақәҵоуп ара. Ара иҟоуп аусумҭақәа Амиран даныхәыҷыз аахыс, академиа данҭаз, аепикатә ҟазшьақәа зныԥшуа, иҟоуп аҭоурых ҵаулахь, аԥсуаа ҳҭоурых нага ахь ухьазырԥшуа, Нарҭаа ирызку иусумҭақәа. Иҟоуп апатреҭ галереиа, ара еиҭасҳәоит, апатреҭ аусумҭақәа иҵегьгьы еиҳан, иҵегьгьы ирацәоуп ҳәа, ақалақь аҿы игылоугьы Чачба ипамятник, уигьы апатреҭ ҳзаамгаӡеит, аха ара иҟоу иуанаҳәон, ҳазхәаԥшуа иуанаҳәон, заҟа иҵауланы, иԥкааны, гәыкала дазнеины, ҟазара ҳаракыла иҟаиҵо иусумҭақәа убарҭ ирыцкуп. Абра ҳаԥхьа игылоуп Дырмит Гәлиа ипатреҭ. Са исыздырӡом ԥсуак абас ипатреҭ ҟаиҵахьеит ҳәа иара ида. Абас иқәманшәалахаз, иарбан ҭыԥзаалак ихыргыло, дзырԥшӡо, ихаҭәаау, уҿахәы зҳәо усумҭак акәны сахәаԥшуан абри апатреҭ. Акы сгәы надыԥҵәалалак, санааԥсалак, даҽакахьы сиасуеит. Иахьынӡаиашоу сыздырам уи, аха нас ма иасыркуеит, мчыбжьык, мызкы амԥан санымнеиуа ауп. Нас ҿыцбарах избо. Сыԥсы лаԥсы нашьалак, избо иагу. Нас аҟаԥыҳәа иҟасҵоит убри. Нас саԥырҵуеит иаркны. Аскульптура адагьы аҿыханҵа, насгьы еиуеиԥшым атехникақәа, еиуеиԥшым азнеишьақәа, ажәакала, аекспериментқәа бзиа ижәбоит, излеилыскаауа ала. Ибзиан ибҳәеит. Шәалацәажәар сҭахуп шәекспериментқәа ирылҵшәахаз, насгьы абри алҵшәа шәара хаҭала шәшазыҟоу. Қьаа ҟазҵо ахәыҷы, абри иббо ахәыҷы, зегьы експериментуп. Иаҳҳәап, уажәы нас Чачба убра, нас уигьы вариантуп, нас уи зегь уиала исымҳәаз, исҭахыз зегь уи исымҳәазар ҟалап, аха уа ихсыркәшеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри игылоу апарк аҿы убригьы, абри авертикаль ритмла, нас убраагьы ихсыркәшеит ҳәа исыԥхьаӡоит, уи амодерн агаала. Егьи уаҩ Цар Леон убри ихыркәшара ихсыркәшазар ҟалап. Дырмитгьы уажәтәи напаҿы ихсыркәшеит. Егьырҭ иааҟасҵо зегьы-зегьы експериментуп. Мҩабжара, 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 мҩабжара. Ари аживопись уи бзиа избо апоезиа еиԥш. Бзиа избоит аҟынӡоуп, бзиа избаҵәҟьоуп. Уажә иаҳҳәап, абри бзиа ибаны иҟасҵеит. Даара, даара абри апостановка иҟаз училищеҿ. Дара рызегь, аха сара аҿыханҵа аганахьала аус зуа уаҩуп ҳәа схы сзыԥхьаӡаӡом. Мамоу, мамоу. Сбзиа избан, аха анцала ами агәаҳәара исымоу абас сыбӷьаҭуеит. Уаҳа акагьы. Пату ақәсҵоит, каамеҭ зегьы иреиҳауп, аҿыханҵа ҳәа Леонардо ииҳәо ҵабыргуп. Избанзар, уи аритм зехьынџьара аформаҿгьы аритм аҟаҵара, ахарҭәаара иԥҽу аформа, контрформа ҳәа ауп, уи хԥҽыга усуп. Аха дырҩегьых аформагь ҟаҵахуа, аԥшшәгьы ҟаҵо, уи уаӷеимшхара усуп аԥшшәы. Еиҳа иуадаҩуп ҳәа ишәыԥхьаӡома аҿыханҵа? Иуадаҩуп, иуадаҩуп. Уи Леонардо да Винчи иҳәахьан, королева искусства ҳәа, и Сезанн дацымзар, афранцыз импрессионизми постимпрессионизми ахы ахьархоз анцәа иоуп издыруа. Схықәкы хадақәа. Иуҳәар ауазар, абыржәоуп хәыҷык еилыскаауа саналага. Иаша, иаша. Зегьы иҟасҵо ахәыҷы ауаа рахь ицәырызго, Сахымццакыкәа, сара даараӡа агәра зго, иҟасымҵакәа ауаа рахь акагь шәырызгаӡом. Убри, уи аҭакԥхықәра есқьынагь исыман сара, аха уажәшьҭа сԥышәа ахәыҷ иарҳаз аҟны убри сзырццакуа, сымч зықәхо ҟасҵоит, гәыла-ԥсыла сзыхьӡо. Схазы, ухазы гәык-ԥсыкала иҟауҵаз аӡәгьы, даҽаӡәгьы иҭаххоит иузыҟаҵар. Еи, аҟаҵатәқәа рацәаны исымоуп, хәыҷы-хәыҷла иҟасҵалоит. Иалҵуа аабап. Аибашьра шәықәгылоу, иахысҳәаара сыздырам, шәымаҵура анцәа сақәшәыршәаа, шәыпату ҟаҵашьа анцәа сақәшәыршәаа. Аҟазара амаҵура анцәа исықәшәыршәаа, сызхьымӡаз ахеиқәхалара анцәа ҳазшаз сақәшәыршәаа, шәыпату ҟаҵашьа, шәабуп, шәабуп, шәабуп зегьы. Амиран Сардион-иԥа, ишәыдаҳныҳәалоит шәцәыргақәҵа аартра. Ашьҳара ааԥсеит ҳазегьы, еилыскаауеит, аха абас шакәугьы шәара шәхаҭа шәҿаԥхьа иқәшәыргылаз ахықәкы анагӡара шәылшама? Иахышәҳәаауазеи, шәемоциақәа зеиԥш? Ари процесс, апроцессуп ари. Ари уажә кәаԥк ргыло акгьы акәымкәа. Иахьа уажәраанӡатәи сыԥшаарақәа, сгәаҳәарақәа, схәыцрақәа зегьы апрактикахь ииаганы иалсыршазоуп, иалҵызоуп. Абриоуп уажәазын иалҵыз. Уи анс исықәҿиама, исықәымҿиама, скаҳама, сгылама, ҳаала, мчыла зҳәаз еиԥш, аамҭагь ҭагәҭасуеит. Аамҭагь кашырраӡам, ус ами, аибашьра ҟалама, ани ҟалама, ари ҟалама, алахьынҵа уҳәа ансарс, ԥыҭк абранӡа иаазгеит. Сыгәы иахәоз акәын иҟасҵоз сара. Сыгәы иаҭахыз, акызаҵәык сыгәы иаҭахыз акәын, сыгәы иаҭахым акгьы ҟасымҵаӡеит. Иалҵыз абриоуп. Ажәлар рхаҵгылеит, иџьабаа дсырбеит, исхаҵгылеит, дара рыбзиабара исымаз даргьы ирнырит. Уажәазы абриоуп исылшаз. Уигьы аранӡа сзымааир ҟамлози, уи иҭабуп сымҳәо ҳазшаз, 70 шықәса маҷӡам иҭасыгӡаз абриоуп. Уигьы анцәа иџьшьоуп. Нас егьыс исҭаху аԥхьаҟатәи сыпланқәа зызхәыцуа, уи даҽа зҵаароуп. Шаҟа усумҭа еиднакылеи ари ацәыргақәҵа? Уи хыԥхьаӡарала иҟаӡам, абри аҟара хԥа неикҿагылоуп. Урҭ ара нас иалԥшааны, абри иаҳа иахәҭоуп ҳәа ззырыԥхьаӡаз аекспозициа ҟазҵоз сҩызцәа еиҿыркаазоуп. Сара иҵегьгьы сгәы зызҭақәаз анахь иоуп. Аха урҭ атехникала инагӡамзар ҟалап, ескизны иҟақәоуп. ихыркәшаӡам. Ажәакала, абас ауп иахьа уажәы. Аскульптура инаҷыданы аҿыханҵа, шәҿыханҵатә усумҭақәа цәыргоуп араҟа. Шаҟа, иара хыԥхьаӡаратә ҳҳәаӡом, хымԥада, аха иарбан усумҭоу еиҳа акыр шықәса зхыҵуа, зынӡа заатәиқәа? Арисунокқәа ауп, нас абни ахаҳә иалху ауп, арисунокқәагьы реиӷьқәаз зегь сцәыӡхьеит, ацәынхақәа роуп инханы иҟоу. Аха урҭгьы академиатә ҵаратә система излаҵанакуа ахәыҷқәагьы ирбап, егьип, нас ҳаргьы анкьа зны карандашь шаҳкуаз, карандашьла иҟоумҵо ҳәа акрыҟоума? Убригьы убра иахьаркәшаз, нас абра сҩызцәа профессионалцәа сырҿиамҭақәа ирылыԥшаан, тематикалагьы, ҵакылагьы усшәақәа ҟарҵеит, усшәақәа ҟарҵеит. Иҭабуп, абри аҟынӡоуп ишәасҳәо, аԥхьаҟа Анцәа исаираӡар, сыгәҭыхақәа рацәоуп.